Hello sopi u le naote, tuni hin You are my best friend kiti, lungset kiti hi nang kana lungset chu ahitai kiti, i sopipau Thangboi in ahin sut, ana ngaikhom kit u hite. Hiche thusim hi purely imagination and fiction ahin, koitobang ahinkho thusim toh kibang anom kha le hethem ute. 1993 kumin kum sottah kana chennau, kakho u nomtah chu boina jeh a chun dalhan Lamka lang khothah khat jonin kahung kichoudoh tauve. Hiche kum chu kei class 10 final board exam ding kahi jeh a chun ka inkote ana che masa uvin, kei vang chu final exam kachai a chun kachennau khothah chu kahung lhung bep e. Class 10 exam chai vahin kilha banga hinkho nop lai dingtah, koima otcha louva ikibol theisah laitah a ipenna gam khat hung kidalha chu anop beh pon, lunghel jong aumin, kakhothah u jong khoneo thim ahi jeh a chun kivoppi ding loi le gol jong aum beh pon, anopna chu avat lheh jing e. Hinla hiche kakhothah u chu in lhom jongle japi kititna mun center khat ahin, akho jong highway le vadung pang ahi jeh a chun khonom tah chu ahi kit e. Hiche kakhothah uva chun haosate chanu kaling kibahpi, class jong kakibahpi nungah khat ana umin, ama chu mi khat lah jong ahipon, khuti a mi melhoi tah le pahthet ahilou vang a chun mi ngoi, amit ha jong ngoi huhiu, arasi dimset, full of amu rasi khat ana um e. Amaho chu mihem hina a phung le chang dol a insung khat kahi jeh uva chun kasopi bangbang a chun kagelin, a insung uva chun lungtheng sel a chun kiphatlamna jong ima kanei poi. Class 10 result pot kah le class 11 admission kah a chun ama koma kakaleng jin, kahung kivop pan lhon tan, ling khat kahi lhon jeh a chun aman Thangboi tin eikou jin, kin Neo tin kakou ji e. Hinlah gol khat kahi lhon jeh a chun kakinoise to lhonin, kakengbol to ji lhonin, kakisuh to lhon le anel a chun kakinel ji lhonin, khonunga kangailut pen ka best friend ahung hi ding jong kana gel pha poi. Aman yes ati chu kin no kati jin, kin yes kati chu, yes kati tapou chu aman no ati kit jin ahi. Hitia a-eng a-enga kakikal to ji lhon a kakiphin to ji lhon chu ol ol a chun kihetthemna le ichan hama gelphah lou lampi a friendship close na joh in ahung momdoh tai. Kakivop lhon chu aman jong nom asan, kei jong akoma kaum le lungnopna tah khat kanei in, akom kaphah lou le palkeh gupa kisei banga chun anop louna seithei louna chakhet kanei jin, hiti chun phat che lam jong hetoh louva chun teenage hinkho a ka best friend chu ana hitai. Hiti kah lah chun result ahung pot in Imphal DMC a class 11 admission kamu tan, nop le dam louva phai a um ding chu kahitai. Ama vang CCpur College a admission kibol in phatah in vang akai tapon. A u te kithopin private teacher in kakho uva apang tai. Kei vang a itia in dalha khalou kahi jeh chun gampam a um chu hahsa kasa maman. In lang kangai toh keiman kakhetdoh lou vanga hetman lou kah a ka best friend ngaitah Neo chu guhthim a ngaina lungthim jong kalunglai gila muchi kitu banga ana momdoh dan ahitai. Lungset dihtah kiti hi seidoh theilou thil kidang tah khat ahi. Simthu thei jong ahipon, mihem penpi natural thil khat ahin. Muchi kitu aphat lhin phat a ahung kehdoh ji banga mihem hinkho jong aphat alhin phat le achom louva selmang thei hilou hiche lungset mu chu hung momdoh ji ahibouve. Mi jousen ahinkho a love story khat chu anei cheh in, kimkhat love story chu ngainom aum a um, konkhat chu lhaset set um ahi kit e. Hiti hin leiset a akikhen jouse jong akilungset lou ahipon, akidei jouse jong akilungset tahtah ahi dehpon, akicheng jouse jong alungset pen toh kicheng ahi dehpoi. Hiti hin inlang che kal ngah lal a chun chuti kanei kom le inlang kache jin, hinkho nomtah chun kamang khom jiuvin, ama jong in kache ji teng akipah e ti kahen, ahinkho jong anom chom lheh jing ji e. Kin kin khat kanei jongle loi le gol dang aum chom lou jeh chun katem jin, aman kin anei jongle eitem jin, chena dinga kakilhon khom ji lhon e. Ahin ama hi dongma neilou jong ana hipon, keiho chenlut masanga hi dongma ana nei a, ahivanga alang alanga insunga nu le pate akiha kham beh jeh uva chu kikhen tabang, kikhen lou tabanga ana um lhon ahin, genthei chu kisa mama tho ana hi. Kei vang chu dongma kiti romance langa lunglut lou mihem kana hi ahin. Kapa chun, "Boi, gollhang hita jongle chun Dongma kiti hi nei hih beh in, dongma nei kiti hi ija phachom lou, mi sumo tah natoh ahin, jipha nei inge nati le dongma nanei lou ding ahi tia eina hil jeh ham ahilouleh keima mi hina mongmong ham ti vang chu kahepon. Romance lang liplou mi kana hi. Tahbeh in pasal nungah liplou, nungah jong hel nomlou ho hi nungah hon adeh a dei thei u ahi. Kakivop sung hun a chun ka engbol jin, akah kum le kakengsah jin, alunghan hanna ding kahol jin, lunghansah tei ding kagon hinlah kachunga lunghang deh jipoi. Nikhat hi ken jong ama koma neo, na imut nungin gollhang ho nakoma kholai lengin hung le nakithou nadem tia kadoh le aman, ka imut nungin koi hung hen, kadongmapa hung jongle kithou pong kate ati e. Ken jong atahtah ong kati le, i atahtah ati e. Kei jong hiche nilhah chu a in uva kholai lenga che vah louva chun tun vang imu tante tin, jan pung 10 dan a chun a in uva kache le atahbeh a chun ana imu gam tauve. Ken jong kot kakiuvin neo, hung kithou o, na imut hitam tia kakou le ahung kithouvin kot ahung hong e. Insunga kalut in katou lhon tai. Neo, as. Neovin jong, as, ki imu ta a, nahung vai gei na e tin, imut so tah a chun ahung pao uve. Keiman jong, as neo, tusun a nathusei chu nageldoh a, atahbeh hinam tia testing kahung bol nahi chu o tia nui toh kakhop le, neo jong chu kaden. Hichepa mongmong hi thilha ana hi jing e, ahi ti lam chu ana he poupou leng hung kithou lou beh ding atin, katou khom lhon in thu dang dang in kakidai lhon tai. Hiche keu jong hilouva chun akoma jan kholai lenga kache a, a imut so ni le ka engbol in katou khovahpi ji tai. Nilhah khat jong akoma kache le aum hih in, anaonu koma, na u neo hoiya che ham tia kadoh le a imu tai atin, ken jong kathoudoh tang o kati le, kei che leng kithou hih inte, nangin gakithoh in atin, kei jong a bedroom a kalut in neo kithou vo kati le anom hih in, ken jong nakithoh lou le tui kathin den ding nahi chu kati le, bol tahbeh dia chu atahsan lou hin tin, nei thin den o, kithou hih inge ati e. Ken jong tui kathin den le, nangpa mongmong hi mi nom le da le nabolsah nom khat bolsah teitei atin, aphun toh koma chun ahung kithoudoh in, katahsa nommo thima kana imut ahi atin, chomkhat katou khom lhon in, nadam lou le kichol tan tin kapot tai. Atamjo ahi kouva kaneh khom ji lhon ahin, nilhah khat hi ken jong kouva jalda keima ding bou kalan kaneh in, akoma kache le kei ding nin chohpeh lou tin eidong e. Ken jong kan choi lou hita chu tin kadonbut in, naneh nom ong tia kadoh le i tin eidonbut in, ken jong toh tabang a chun, naneh nom ong le adang la um talouvin kamop di kati le i ati kit e. Hiphat na chun ken jong kakouva neh chu naobu kimop bang a chun kamop tai. Tuina ong neo tia kadoh le i ati kit e. Hichea pat a chun kagel le alunghanna ding ijat ka engbol a, lunghang lou beh, lungneng tah a aum a, kaneh ban kouva jong kidah lou vel a aneh jing chu kagel le, seidoh theilou kalungthim sunga lungset amuchi hung momdoh chu tui kichap abahsah in, kangailutna achom beh ahidoh tai. Hoilai muna um jongleng ka best friend nu neo bou kalhangai in, lekha jong ahi ding banga sim thei talouva chun, table a katouva lekhabu kaphohdoh vang a chun, kalungmit a chun asomai ngui huihu chu ahung lang jin, kakoma um banga chun kahung mo paodoh jin, khatlou kah a chun ka notebook a amin tampipi kana jihdoh ji tai. Ama hi lungset ing kate tia khatvei beh jong kana gel khah lou ahi. Hinlah kahetlou kah a kami lungsetna, lunglai gil sunga lungsetna dihtah khaogui chu aphat ahi phat na ana jamlut joh ana hi. Hitia mi ngaikhalou pa chu kagenthei lheh in, umji touji kahe tapon, guhthima kalungsetna chu pohgih hahsa kasa lheh jing e. Hinlah ngai lheh jongleng, tulai banga mobile phone lah ana umpon, letter thot ding jong dongma ahi kit lou jeh chun sei ding jong aum thei pon, kana boi lheh jing e. Alangkhat a aman jong nomsa dih louva ken kangai banga eina ngaithou chu hikit intin, kanaote ho koma na u iti le hung ding ham tia ana doh jeh a, in kache kal chu khaltui nga a ana nga thou dan ana hi. Christmas dinga chun inlang kapotdoh tan, Christmas kona in kalhun chu miho jong akipah thei in, nopna achom beh jing e. Nilhah a chun kakisil in bu kaneh jouva chun pan dukan kache le miho ana dimset in, chomkhat kakihoulim uvin, kouva khat kanen, ama ding jong khat kachoipeh in, kholai lenga chun kangai pen ka best friend nu kom kajon tai. Ngainu ka kalut le akingdot in kidang tah chun inven, Itia nahung ham ahin tin, ken jong nilhah langa chu kahung lhun ahitai katin, kova chu kapetai. Kipa maiso lhaisel phutah a chun akilah in kakijan houlim lhonin, phat chelma jong hethei louva chun, jan pung 12 ahi phat na chun inlam kajon tai. Hitichun kakivop lhonin Christmas jong anomin phat chelam jong kahe tapoi. Kakisuhto hun le jan sot lam jong hethei louva kajan toutou ji hun jeh a chun kapan hoiya jong avah vah nahim, in jot phat jong nahet lou ham tin eiphoh in ken vang ima kasei deh poi. Nilhah khat hi meiphu kakioi hun a kajan tou kit hun le amaho in chu lamlen highway pam ahin, jan pung 1 makhai vel ahin kot ahung kikiuvin, keinin jong thingnoi miho hite ve ta tuta kati hunin, kot agahon le phalbi jan dap laitah a numei khat le pasal khat ana hin, dap asah hun a kithing setset hun ahi. Mei chomkhat nakioisah hunin adap vale atin, aumdan chu hung kijam hun dan ana hi. Mei kaoi khom uva cha aumpi in apot kit hun tai. Amani pot jouva chun ka best friend nun eihin jon kap in, vannoi leiset hi sei neilou kholai leng ho jeh a boi ahi ahin tin, ken jong ipi asei hi chu kahe ngal in, itobang ho khu sei neilou kholai leng hijeh ong kaga ti le, nang tobang ho hi ahin tin, amu akisem in anui e. Ken jong sei ding dang khat lou jeh a chun, tahbeh ahi e, nasei khai tin kale nuisat e. Chomkhat katou jou hun a chun kakikhen hun tai. Phat ana chalchal in nopna dam louva lekha sim na mun jot phat ahung lhung kit tai. Akijan tou ji jeh chun jingkah akithou jou ji pon, sun kim lang ahin kathil kakigon in bus chunga nguithen a chun katou doh tai. Iti hitam kilometer 5 vel kalhai doh jou uva chun bus chu ahung sen asem tauve. Hichun ei jong ache nom beh jong kihilou chance kan kilah in kahung kinungle tai. In kahung nunlhun le kanun ibola hung kinungle nahim tin ahin dongin ken jong katouna bus asen, kiche pai jongle jan langa kilhung bep ding ahin, jingle matah in kiche suh tante tia hung kinungle kahitai tin kaseipeh e. Hinlah atahbeh a chu ka best friend nu kalhah lel jeh a hung kinungle joh kahi. Nilhah chun akoma kholai lenga kagache kit le alung adongin, ache nahi hitilou ham ahin tin. Ken jong kahe he neo, kache a ahivanga kache pai thei dehlou katin, kakimoh vet to den hun tai. Jan chu toukhom nom lheh jongle, jinga makon doh ding kati jeh chun tousot talouva chun neo mangpha tin kahung potdoh tai. Kei hi kami hina monga city life sanga village life nomsa jo mi kahin, phai ahung kilhun le kholah lah jeng, college kai ding, tuition che ding, bu hon ding, pon jong sop ding, akiboi mama jingin hinlah. Chubang akiboi vang a chun ka best friend nu ngaina lungthim vang amang deh pon. Lekha jong iti kisim ham kahe tapon, kei jong kakigel in, kahinkho hi imalam jouse a training khat ahi tin kana gel tai. 1994 October, November vel a hin in kahung potdoh in nikhat hi kapaneo te koma chena ding khat aumin kei jong kachanga che sanga chun ka best friend nu koma chun neo bol ding nanei lou le kigong o tuni le mun khat a che hite kati le hoilai a ong tin ahin dongin ken jong kapaneo te koma kati le kholoupi che thei chu atin ahile ana kigong o tin kei jong kakigong tai. Kapaneo te kho chu kilometer 3 vel ahin tulai banga auto umlou ahi jeh chun kengin kache hun tai. Sun kah a hung kinungle dia kiche chu kapaneo ten bu naneh tei hun ding ahi, bu nilouva iti nache thei hun ding ham tin same ahon tauve. Bu kaneh hun le kho ana jing doh tan, an kaneh chai uva chun keini jong kahung kipan doh hun tai. Jan ahi vang a chun lha avah hoisel in chungchol lhanu vah chu angui jenjen jingin, chang a laitah ahin, vadung pang jong ahi jeh hin tin, lou jao ho chu ivet le meibol akai thenthen in lunghel hel aum jing e. Keini chu sun kah a kile dia che kahi hun jeh chun vonlum kana keh hun lou un ahin, ka best friend nu chun dap ana sah thim dan hin tin, dap kasah e Thangboi ahin ti e. Ken jong kavet le asangkhol chu paset set khat ana hin, neo hung kikhin nai o, dap nasah le tin kakhut in akong chu kakoi in lamjot toh kihoulim thon kahung hun tai. Keiman jong neo thu khat kasei ding kati le, neo in jong sei o, ipi ham nasei nom atin, ken jong neo ipi kati ham kan ngai ji tan, nakoma kaum le nom kasa ji e kati le, neo in jong ken jong kan ngai mama e, kadongma ho sangin jong kan ngai jo ji e ati. Hichun keiman jong neo, dongma kiti hi semthu ahin, semthu hilou, ngaina tahbeh joh ahi, lungset dihtah ahi kati le, neo in jong ahi e, kahinkho hi genthei kakisa mama jingin, review bol thei hihen lang kitha pat le kati e, ahin tin ahi. Hitia jan chungchol vah noiya koima umna lam hephalouva pheiphung hung kisun chu hetman lou kah chun kakho u kalhun lhon le jan pung 8 ana hitan. Amaho in kapah lhon a chun ama lut tan. Nahung lut lou ding ham atin, ken jong neo, hung lut da tange, mangpha tan tin kache paipai tai. Keini kivop hi jan toh khovah hon jongleng, hoilai a che hon jongleng, lungthengsel a bohbeh lou hel a kivop kahi hon jeh chun koiman ginmona thei anei lou ahin, among a jong kei chu kakho ho tahsan um khat kana hi ahi. Kei jong phailang kache phat ahung hi kit tan. Nilhah in ka best friend nu koma kachen hinlah, nilhah taona man ding ahi jeh chun katou sot pon, jing le school kai a nache ding le kakoma hung lut pao o katin kapot tai. Ajing jingkah chun kathil ho kakigot tum in ka room sunga kana tou le window a pat na chun Thangboi ahung kitin kavet le leiset a kangai pen nu chu ana hitai. Ken jong hung lut tang o kati le, as hung lut ponge, ipi ham nasei nom? School a kavai gei ding ahi atin, ken jong hung lut kom o kati le ahung lut in, ipi neipeh got ham tin ahung tot e. Ken jong ipi kapeh ding ham, peh thei ima bon kinei lou katin, neo, kache ding ahitan khatvei ka kiss nom jeh a kahin kou nahi bouve kati le, wow, najahcha lou atin, ken jong ipi kajachat pi ding atin, abeng khatvei kachop le amit asengin, a school chan beh gathah din kache doh hon tai. Ken jong neo, dongma nei mi ngai hi ha em tia kadoh le, Thangboi, manoi leiset a mi ngai kalval a ha ipi jong um ding ham atin, a school gate chan kagathah in, chavang nisa asat lheh vang a chun, nisa sat lam jong helouva chun ngui chet na chun kahung kikhen hon in kei jong kache tai. Koima helouva chun kadongma jong hilou ka best friend nu ngai a chun seithei lou hel a chun katoh khop set in kagentheipi lheh jing tai. Akah kom le hibanga kapoh gih sangin lungsetna thu kimoh sei jing ding hitam tin jong kagel ji e. Hinlah iti ham sopi min in kamun kasei ngam pon, alangkhat a kapan eihilna jong ahin, kei jong jinei pha kahi nailou jeh a chun dongma nei ding chu ka choice kit lou in ahi. Hiti chun hahsa lheh jongle kami lungsetna kalungthim sunga hung momdoh aguijam tasa chu kangaitah neo lungthim sunga jamlutsah louva, keima lungthim sunga mun mangsah jo din kakigel lha tai. Lekha simna lam jong kana lhasam lheh hitan tin, 1995 kum a chun class 12 result ahung pot le ka percentage ahoi tapon, ahitia kathanopna technical line chu option abei tan. Exam thah bol kit dia kakigel le kum mansah tin arts stream a kakiheilut lo tai. Kei jong kakigel in, neo, idia hibang loma kan ngai a, hibanga kagentheipi nahi hitam, tukal vang nungah dang kiti ngai kit taponge tin kakigel in, ngai lheh jongleng ngailou bang kisan kidalse din kakigel lha tai. Ajeh chu ama jong nungah khat hina jal a gollhang akoma lungsetna thu sei dim ahin, kei chu ama sumo dan a kigel kahitan, thohhah lheh henlang kalungthim chu pohkeh ding kisa jongle ki-im im a kathoh mai ahitai. Hiti chun inlang chebeh talouva chun lekha sim lang kan boipi tan. Ama jong mi toh lungset hinkho ana mangkhom tan. Khatvei hi inlang kaum lai khat ahin anaonun kakoma, U Thangboi, ka u neo hinkho khu lungset aum dan atin, ken jong ipi ti ham tia kadoh le athusim chu asei in nomo kasan. Akoma kache le kei imu phat na chun alhi asoh in, alhiso chu kavet le kave jou pon. Kalungthim sunga lungset hung momdoh masapen kalungset nu ahi jeh a chun kavou jang anan. Kakikoi chah kheh le kalung ahi, hinlah kakipasal sah in lhepna thei in kalhem lungmong in, lhisoh tahih neo, nalhi chu apamai e kati le aman, Thangboi, kahinkho hi agenthei val in kahinom tapoi ati. Hinlah tousot ding chu nop kasa pon, kahung potdoh tai. Akah kom le eimu nom dan thu ho kaja jin, hah kasa lheh jing ji e. TDC third year kasim lai a chun nilhah khat lekha kasim le iham khat kati kei in, chomkhat jouva chun leiset chunga kan ngaipen nu chu ajinei tai ti thu kajan, sei ding helouva chun kajalkhun chunga kathal nga le set in kakisep lhun. O, kaphat mantam jouse nang ngaina kana manchai, apamai tenge e katin. Phat chesa ho kagel le lunghel aum mama jing in, ken jong neo, lungset kiti hi nang kana lungset hi ahitai. Damsel in vangphan kati le kamit a kona chun lungset jeh a mittui masapen ahung valha e, hinlah hibanga ka best friend nu kana ngai a, kana lungset vang a chun koima koma jong kana seidoh pon, ama koma jong kana seidoh tapoi. Hiti chun ken jong lekha phatah chun kana sim in, Pathen lungset jal in central government natoh phatah khat chu kakimun, tun vang ken jong eilungset tah ji le cha jong kanei tai. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainop uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolchehpi kit diuvin kahung tao kit in ahi.